Ndikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera ku Times Television tafikanso ndi program ina ya Times Exclusive. Program imene timalankhula ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani yoti auze mtundu wa Malawi. Dzina langa Wonder Msisia. Ndipo programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Ndipo nthawi ino ndimati ndikuonesereni alendo athu. Alendo athu ndi bambo Vasco Maziopa. Yes. Amenewa ndi a president a National Alliance Party. Komanso iwowa ndi mtsogoleri wa Mega Farmers Union. Nde mwabwera pano abwana mutavala zipewa ziwiri. Uku ndi mtsogoleri wa National Alliance. Yes. Yes. Ukuso ndi mtsogoleri wa Mega Farmers Union. Yes. Ndeti khati ukamba nkhani zimenezozo. Komano ena mwina sakukuziwani bwinobwino anangokuonani chakumapetopeto ukuku chaku 2025 mukukangalika kuti aya Maziopa amene ena makuziwani ngati ndinu munthu wa business mukhanga ti mwamba kuonesa chidwi kundale iyayi muli ndi chipani chanu iyayi mukhoza kukhala pa ballot mwachidule. Kodi Vasco Maziopa ndi ndani? Vasco Maziopa ndi zibambo ana awiri okwatira. Right. Kwa business mene mwanenera. Right. Mulimi komanso president wa chipani cha National Alliance. Yes. Ndimachokera ku Mzimba kwa Chindi. Maka timati Magodi village. Chakwa Magido ko ndi border ndithu ndi Zambia. Okay. Ndithu. Mwina mwachidule ndingatero ndingonena choncho. Mbiri ya National Alliance mungatipase mbiri yotani kuti chidabwera bwanji chipani chimene chichi ndi pano chili pati? National Alliance Party ndi chipani chimene tinachiyamba mu 2024 October November. Titaona kuti zipani zimene zilipo kwambiri zili traditional kwambiri pamaonekabe kuti apange accommodate maka generation yathu ya chinyamatayi timuoneka ngati kuti siyabe kunja kwambiri mina amatigwirisa ntchito akutigwirisabe mwina ntchito kuti tizingopendedwa mapenti tinyamule masamba tinyamule maprakadi. Zisango zikachitika zikatha ifeso amatipanga throw ku dustbin kuti we're done with them. So naona kuti pange chipani cha chinyamata be kuti nafeso tijoine nawo zipani zimene zilipozi kuti achinyamata tikhale ndi space tisangokhala ngati menu ya pa table koma ifeso should be part and parcel of anthu amene pa table pachakukhala kuti they are sharing the cake that is there. So that's why we came up ndi chipani cha National Alliance kuti wachinyamata wina aliyense kuyambira kunsanje kunkhotakota kunchinji aliyense kuchitipa tiyendere limodzi. Ndi chachikulu bwanji in terms of membership? Chipani chikukula membership ndithu pakali panopa we are still working on it. We can put kuti tili ndi ma structures maboma ose na 28 tili ndi kuyambira ku area constituency ma district na region tili ndi mene amanenera registrar of political parties amanena kuti chipani chikwina khalabe ndi minimum members 100 per district. So yeah, we are managing panopa we are growing. We are reaching around 500 to 800 stable membership 1000 mene tili nayo. 500,000? Yes. Anthu amene tili nawo kuti are registered members athu ifeyo National Alliance Party. Ndiye mutayambisa chipanichi cha ma 2024. Yes. Mumaunika chisankho cha 2025 kapena masomphenyano anali patsogolo? Timaunika masomphenya 2025 komabe titafika chakumapeto kuja we had to take stock of our strength kuti kodi tikulimba kapena tingoonjezera manamba ama presidential candidate. If you remember pamwe candidate 22, so if we didn't want kuti number ya tipange mpaka na ifike ku 23, so zimaonekabe kuti realistically it was either DPP or MCP imene imayenera wina nthawi imeneja. So if we felt like no, we don't have to. Munaziwa liti zimenezo? Of course titapanga survey kumapetopeto kuja so tikaona at the time mapanga register chipani chanu. Yes.
munkakhulupirira kuti National Alliance Party kangoyamba yeah chisankho chili less than a year yes inube mukhuza kupanga zodabwisa of course kenaka mutazachita survey titaona ndakuzani zosiyana ndi zimene munkaona of course at the time of registration. Of course, yes. Looking at zimene anapanga mwina malemu Saulos Kraus Chilima, may so rest in peace, the UTM for 9 months. If also we had that hope, yet we can pull a surprise. Kuti if he managed maiteka kuti hope imene Amalawi nthawi imene janali atatopa, Amalawi amafuna kusintha, Amalawi amafuna utsogoleri wina in 2024 2025 of course yes. Because you understand why I'm asking you this question. Of course, yeah, I do, yes. Because you are saying kuti momwe malembesa yeah mumakhulupirira kuti I think Amalawi akufuna zimene tikubweresa ifundo which tiyangana kuzina mwazifundo zimene muli nazo. Yeah. Komano pasala pang'ono kuti mukapereke ma nomination papers inu simunakapereke nawo munazazindikira kuti atazazanapo kapena chanchani. So I want to understand kuti what changed significantly kuti you thinking as your register munapanga register muja the 2024 mujani mwezi wanji should be November December. Okay, so yes. Let's say November 2024. Yes. Chisankho chili in about 10 months. Yes. Because tinali mu September. Yes. And at the time of registration, yes, you were sure kuti no ifeyo tipanga nawo masankho amenewa. Of course, yeah. 10 months down the line, you realize kuti it was only supposed to be MCB it and was supposed to be 2 or less. Yeah, but in November 2024 that was not the case. That was not the case because as Mavika be, David Akumbuyo kuti wina a Professor Saima and another Professor Akura that time. So we thought like maybe we can get it to win or maybe would not be able to compete. But matter professor, the game changed. Kuti game imeoneka kuti ababa yasinda sinduza sinda. China sina njani. And Monica kuti they were tired of Malawi Congress Party. So they wanted to a professor. People were tired of what? Malawi Congress Party. How then did you mesa munapanga ujeni? Endorse. Munapanga endorse kuti mufuna MCB bitini. That's politics. That's politics. We are on air here. So we had to endorse MCP because we knew to say chipani chija chimaoneka be tili nkati vitapanga endorse. Ifeso timaziwa kukusi tichita bwino. Pali zifukwa zimene ngapeleka mwina zitatu. We had tikupanga makampeni tikuyenda enda. There were a lot of fragmentations. Kugawa nikana kunali kochuluka kwambiri. Itafika hivi nkhani ya running mate ndimene akhala ngati naononga zinthu zambiri kupezeka kuti ena anasiya even akukhala active kwambiri. So if you timapita timaziwabe kuti apapa kumetapitako zinthu sizikhala bwino. Ndicho linga china njani. Of course politics you do it you look at not only 2025 yet mayanga naso kutsogolo ku 2030 ku my elections 2035 ku my elections 2040 ku my elections. I'm still young. We are still young. No. Yes. I think if so many mali zemba bwana mazyopa. Yeah. Mukuziwa kuti uyu. Yeah. Akagwa kupompo. Of course. Ndenu mamusapota kuti mukagwe naye? Kugwa pandale palibe kuluza. Ndale there is no kuluza. Zimachitika ndi chani mthaka sana pambana. Sana pambana amakhala kuti munthu uja awunikire kuti pamene tinalakwitsa ndi pati. Tikamabweranso chisankho china tizakonse pati. What do you call that process where wapambana in this case? Yes. Ina wina ndi DPP. Yeah, Professor. Ena janatani. Analuza. Ndemesa mkuti munthu saluza. Kuluza kuja. Yeah, kuluza pa kumakhala kuti a professor 2022 also analuza. Koma now is back in power, So pandale there is no loss. In politics there is no loss. Makhala kuti amatipenda sikugwa koma kuchalira ulendo. So if we knew what we are doing and we don't regret china chilosa bwana kuti we endorsed Malawi Congress Party at that time. But at the time of your endorsement, yes, mumaziwa kuti MCB sichita bwino. Is that what you say? Timaziwa kuti MCB no say no kapena inu no khangati nsogoleri ndi anzanu osabe muna bwino. Kulose timaziwabe. Zimaoneka be kuti even tili nkati tikuyenda na MCB aja. Zimaoneka be kuti koma kunoko something is wrong. Kunoko things are not working. Kunoko sangu injiji What was wrong? Mikangano inali yochuluka. Kusankhanaso kunaliso kochuluka kwambiri. Ampeza kuti ena amazitenga ngati kuti iwo amathandale kwambiri kusiyana ndi anthu ena. Amaziona ngati ena kuti mwina iwowo dziko lindirawo kwambiri kusiyana ndi anthu ena. Ife timayenda nawo ku makampeni pena timachita kumva chisoni kuti what is happening here? Chipani chili mboma. They are not supposed to be doing maybe what is happening. My decisions ena amapezeka kuti akamachitika kumadabwisaso. I'll give you an example bwana. I'll give you an example. Yes, I'll give you an example. Muntu wa fresh. Yes. Mukujoina into this space. Yes. Yandali. Yes. Nde mukazichita associate ndi munthu okuti nokha mukudabwa kuti zimene zikuchitika. And how does that then affect your brand, you're going forward? Was that a wise decision?
if you look at it today mukamayang'ana sopanopa Yeah. was that the wise decision kuti you associated ndi anthu oti mmene mukunena Yeah. akukangana akutani inu mwabwera kumene Yes. ne mukaziphatikiza kumene koko muzipuputa bwanji matope amene akupakira anthu amene wawa kuyenda chitsogolo? Good question. Abwana Ndale, it's a game of calculations. You calculate. You don't look at just now. You look at zaka zimene zikubwera kusogolo. Mara Congress Party inatuluka mboma. Koma they have a huge following. Alinda anthu amene amakonda. Alinda anthu amene amatsatira. Panopa kunja kumene zinthu zikuyendera, amene zinthu zikukhalira. Some people are even voicing to say bora jana jogaja. Some people are saying that. Okay? So if tikupanga timadziwabe kuti DPP imaonekabe kuti iwina. Koma we looked at to say okay, kodi a professor zaima so 2030 sazaima kuzakhala kuti ba professor. Could DPP kuzadzuka makandidate ena. How could I or how could us the young ones kupita so ku system yetu zetu ukuku even competition kuti kalo wena kumene kuja ikativuta kuti kapeze ma numbers. So we are doing looking at So kutsogoro. Yes. munapangako benefit chani paipo pamefuna ndi Mufuna okay. Okay. Association yanu ndi MCP. Yes. How has that benefited you today? Endorsement jaita chitika tu. People watched globally. Choyambirira. Akabirika mapepala Dr. Jagweracha ku BICC kuja. I mean that was a big opportunity for our party because napereka mwapita nokha. tikanapereka ukapita Vasco Mazopa. Yes. Anthu amene amaonera Jagwera saka nako nyani? Inu maona ti numbers zimene mapeze kwa BICC kuja ndimakhala limodzi kumene kuja. 1 2 maona so kuti anthu amachita people were choosing. Kuti tiona ku candidate amene ali ndi support yambiri ndi kuti. So benefit imene tinapeza kumene kuja. We are no longer at the same level imene tinalili tikupanga National Alliance Party. Panopo we are different. We sanapereka drama. You can go find out, you can go investigate anywhere. Sana endorse chipani choti chili mboma. Mwina akana wina. Mwina akana wina. Yeah, ndio imene japesa ndame amende sampika. Of course. Simnapindule. Ndarama sana tipase ndarama ina iliyonse. No coin. There is no record. You can investigate about that. You are a journalist. Koma mwina akana wina. Mwina ndikanakhala nduna ya Chinyamata ndi sports ya Chifaja. Ona kuthandizana nanga siti na kapeza manamba zaja wina ndi a token of appreciation. Ajisa dathandiza atu 2019. Achis. Koma asana omyanthetu uje. How do you compare beans and maize? Achis ndi Mazopa, how can you compare the two? I'm young and fresh. Chimanga ndi nyemba. That example nyemba ndi ndani mene mumu chimanga ndi ndani. I think can you because you cannot compare a young energetic reader like me to Professor Chisi. No. Maybe benefited in one way or the other. Maybe if we go find out, maybe benefited. Anyway, but maybe Mazopa could have been the Minister of Youth and Sports. That's what you wanted. If we had won, if the MCP had won. And that's what you wanted. Promise not promising. Normally, when you are working together, there is an arrangement that you make to say, okay, fine, if we win, this is what you become. So in that arrangement, yes. I'm saying maybe. Yeah, so maybe. Of course, that's what I wanted. I've always wanted to be. So you knew that's what I wanted. Yeah. One of my conditions, of endorsing MCP at that particular time was that you were looking for a cabinet position. Sure. Exactly. And you actually picked which one you wanted. Of course. Yeah, and sure. they had agreed to it. Of course, in gentleman's agreement, we are talking, we are campaigning, chatting. Yeah. So munkafuna ukhale nduna. Nduna ya Chinyamata. Ndepepa this is nice. This is nice. You know, there's always next time in politics. Kubwera 23rd. Pepa. Mukupya ntima kuti mwina kapita ku DPP mwina bwezi zitateka. Of course, there's no regret. Kuti this is not take. You know, in life, one thing that as men we don't have to do is to regret any action that happens to us. Life must move on. Chifukwa mazi akataika saoleka. DPP now ndipo tipange congratulate Professor and the team yose imene they campaigned better. You know, they had a better strategy. They were well organized more than maybe teammate naliko ife. So tipange congratulate and tufuna tibomali liende mene amalawi akufuna litayendera. They campaigned better. They campaigned better. How better was they? Amafunsa atu. Munandisowa, mwakaula, muzayambiranso. I mean, those questions that particular time, they were making a lot of sense, you know. Than Malawi, you guys is saying 3 hours compared to somebody who's asking 3 questions. Yes, they're not saying, you know, mukamaberekana pazakhala 500,000 kwa jaya. And amaseka amati, look at what is happening here. We're talking about the future. You didn't believe in that? You know, I can't say I didn't believe in that because I was part and parcel of Amit Napanga and Dosiaja.
we believed in it to say after kuwina maybe things would have been implemented, but otherwise zinaruzika zinatayika. I think it's time to us to focus on Azakutsogoro. So how are you doing that? Mwanena bwino pamene kuti to focus zakusogolo. Yes. Mukutani panopa? Pakali panopa we are no longer with Malawi Congress Party. We are on our own as a party. We are working. Mgwizano wanu unali wanthawa chisankho. Unali wanthawa chisankho ija basi. Kuti mukanawina mgwizano ukanapitirira. Ukanapitirira. Koma chifukwa munaluza. Tinaluza. Bandi naganazida. Nanga tizipangaso chani poti Mesa mkanatolera naso kutolera naso bwanji kuta tagwa limodzi timaziwa abe kuti tigwa ndeta agwa limodzi teni tizuse tisase matope tiyendeso limodzi. Abwana mkaruza chisankho kuti charuzika makhala ngati nyumba zikuyaka moto yauku. So what do? You concentrate on kuthimisa kaya nyumba yako nawenso kuti moto uja uti. So us as a party, we've moved on. We are doing things on our own. We also believe Malawi Congress Party, they have moved on. They are doing things on their own. By the way, National Alliance was the only party many inapanga endorse MCP. It was the only one. Yes. All parties decided, all parties refused to endorse them. So we're the only one. But now they are going their way, we are also going our way. What are you doing now? Now we are building the part on the ground. We are working on a number of things. We have teams, as I said, from Chitipa to Sanje, Kota. We want to come stronger in 2030. I want to come to compete, not just to add numbers. Malawians, even as at now, a lot of them have lost hope. You know, people are hopeless. People are looking for leaders, you know, to say, we need a leader. We don't have? I think that one, let me not answer that one, but Malawians are looking for a leader. Yes. Tikabwera mu program no? Yes. Timabwera kuti tiziyankhulana zinthu. Okay. So mukunena kuti. Yeah. Ine njijewa kuti Amalawi ambiri amene akuna program. Amalawi wafuna mtsogolera. Yeah, ndi ndikufunsa ndi. Amalawi wafuna mtsogolera. Kuyambira pa ward level, constituency level, at national level. Malawians are looking for leaders. If you look at the problems that we have today, our main problem is leadership. Yumatani. Utsogoleri ukakhala kuti vision yake mwina ulibe care and concern for the people. Anthu amavutika kwambiri, anthu amalira kwambiri. Pakali panopa Malawi tikulira kwambiri. Pakali panopa Malawi tikuvutika kwambiri. Ndrama sikupezeka bwinobwino. Katundu akukwerabe. Mafuta akupezeka lero, kupezeka kuti athaso. Look at alimi mene moyo mene akudutsamo. Mbewu mitengo yambiri siri bwino. Look at fertilizer mitengo, they're just skyrocketing. So Malawians are looking for a leader or leaders who have the care and concern for them. Massive servants, misongo, too much. Okay. Yes. Ndieno ma leaders amene wali kuti. Yes. I'm one of them, yes. They are out there, there are many. But I'm one of those leaders that I believe if we stand up, if we join forces, we join hands. Because kuthandiza kuti dziko lathuli tisamachulidwe ngati cheya kwa maiko osauka amene zinthu zilili apanopa. Inu muzitenga kuti niyo ndiye mtsogolera amene Amalawi akufuna. Amalawi mwafusa? Timayenda, timalankhula ndi anthu. Ndikubwera kuno ndakumana ndi anthu angapo, ndakumana ndi anthu ochuluka. Amafuna ati magale ma 5000. Not asafuna ma 5000. Amalawi ambiri sakufuna ma 5000. Amalawi ambiri akufuna involvement yabwino ya business. Amalawi ambiri akufuna ma salaries yabwino amene akugwira ntchito. Amalawi ambiri akufuna mitengo yabwino ya mwina zakumunda zimene iwo akulima akukolola. Amalawi ambiri amene ali m'masukulu akungofuna mwina ma scholarships kuti athandizike apange masukulu. Amalawi ambiri akufuna ngongole za ma business amene akupanga ma business. So timalangula ndi anthu, timakhala ndi anthu every day. People are talking. Mukunenazi? Yes. Ndaziwerenga zili mu mfundo zina za chipanizano. Of course, tikambirana bwino kuti ndivesese. Yeah. Alipo mtsogolera amene abwera mdziko munomu kunena zosiyana ndi zimene Malawi akuzifuna. Ine mukandifunsa ngati ogwira ntchito imeneyi ndacheza ndi anthu ambiri amene akhala mpando umenewu komanso mpando yosiyana-siyana. Amanena amene mukunenera. Yeah. Amalawi akufunika munthu ngati ine. Ife mfundo zathu ndizi. Kuyankhula nkosavuta bwana Maziyopa. Yes. Inuyo zina zimene mukunena pamene papazi. Kazi zimene mukunena kuti ayi mufuna muzipanga mabasari. Yes. Mukunena kuti inuyo kuti mukhale mboma ndoti mukweza malipiro anthu ogwira ntchito 80%. Of course, yes. Then no khano mukuzanena kuti muchosera msonkho anthu ogwira ntchito 20%. Of course, yes. Do you know kuti Malawi pano pali ndi ngongole zingati ngati dziko? About 26 trillion. Yes. Do you know how much
tax we are collecting as a country. Yes. Kuti ndosakwanira. Yes. Now, inuyo mukamanena zimene mukunenazo. Mukungonena kuti zizimveka bwino nkhutu mwa anthu kapena muli ndi formula yoti mukhoza fotokoza zoti ifine titafusa ma economist independently kuna kuti zoma kunena mazo pasi. Kuti with our debt hovering around 28 trillion, yes, with our taxes not even enough to pay for the most basic things, then you want to increase my salaries and to 80%. Of course. At the same time, yes, you're decreasing their taxes by 20%. In the end, you are a magician. Now, make me understand, how are you going to do this, considering the other factors? Mungazie ndesebwanji kuti chuma chujende bwino kwambiri. Nkupanga achievements zimene mukuniasa. Choyambirira bwana Wanda, Malawi ali ndi maminerals ochuluka kwambiri. Okay, tili ndi cobalt, tili ndi uranium, tili ndi zinc, tili ndi diamond gold, sapezekaso zilipo mdziko muno. Koma problem imene tili nayo ngati Malawi, we are thinking outside the box instead of thinking without the box. Okay, tikudalira kwambiri kuti chilichonse tizichita kubwereka, chilichonse tizichita kupemba, chilichonse tichite kudula anthu misonkho, kuwabwereka, kuwakhapa, kukama ng'ombe imene yaonda kale ilibe kena kalikonse. Why can't we go for our minerals? Minerals athu ndochuluka kwambiri. Titati tayambe amene aja kuwapanga extract ndi makampani amene ali abwino, osati ma deals amene tikuona akuchitika pakati pakumanena kuti boma la Malawi 15%, ena amene akubwera akunja 85%. Kenako akutenga masampo angotengedwa ambirimbiri mpaka na for 2-3 years angotenga masampo. Ndi bwana chachikulu. Tini ma minerals. So ifeyo we feel kuti dziko lathu masampo ena amatengedwa 2-3 years iwo. Akupita kuti amatengedwa ndipo mali panga support liche. Not bomba limene panga support lokali years. I mean zinambira kutali. Zinambira kutali. You know tinandika yerekera atu. Kayerekera sina bwere ndi boma la tonse aransi ya 2020. Inamba kalikati kwa nthawi, yeah. Yes. So maminerals aja amene amakhala kutengedwa aja, ndalama zake zimapita kuti bwana. We've seen anthu akulowa mboma onda. Alright, akalowa amene muja kamatulukamo khosi ndi mutu kuti zili pati, mbina ndi msana osadziwa kuti zili pati. Kuoneka kuti ndalama zambiri zimene zimapezeka kapena mabizinesi amene amachitika zimadibwa ndi azitsogoleri. We are not thinking about an ordinary Malawians. Alright? So andamalo amboma ali ngati amaziwa pachonji. Kenaka khosi ndi mutu osasiyanitsa kuti zili pati. Ngombingo. Mbina ndi msana osadziwa kuti zili pati. Alright? So amera njodo uku sikombingo. So ndalama za Malawi. So ndikuona ngati kuti titapanga maminerals athu amene tili nawo ku Malawi kunoko kuti pakhale chilungamo. Alright? Burkina Faso, Ibrahim Traore is doing it. It's happening in Africa. Burkina Faso is doing it. You know, the country is doing better now. We need leadership ngati yachina Traore ija. Bold, decisive, komanso yokonda anthu. Are you bold and decisive? Very much. When you were making a decision to yes, join with MCP, yes. Was that bold and I decisive? was bold and decisive. And I don't even regret. Alright, I don't even regret. No, have you seen me maybe jumping no. Okay? Because DPP now is in the government. Chief, I'm getting there because you admitted when yes, you made a wrong decision. Kuti munasakaniza ndi anthu ndi maziwa kuti sakupita kulikonse. Timu ija imaoneka kuti sikupita kulikonse. Amakanga zokangana. Timu ija kunali zokangana zochuluka kwambiri. Now, on whose interest was that decision made? Political interest, and again looking at but you understand why I'm asking you that? Very much. Because you are comparing your kuti zimene akupanga nzatu achina Traore and you said kuti Traore is bold and decisive. Bold and decisive. So you think you're bold and decisive in the right way? Because you can be bold and decisive in the wrong way. The wrong way as well. True. So I agree with you. Where are you? I'm bold and decisive in the right way. Coming here facing Malawians, I want to tell Malawians kuti, you know, kuna the president wa China, President Deng, ananena kuti mtundu wa mphaka ulibe ntchito as long as mphaka ameneyo akugwira makoso. I like that. I've quoted that so many times, Naneso. I like that. The color of the cat doesn't really matter. As long as the cat is able to catch mice, that's what matters. Malawi today, yes, Malawi today. Okay, I'll be a bit controversial. We've had, I think, 6 presidents or so, 2 from the Eastern Legion, Dr. Muluzi, Dr. Joyce Banda. We've had 2 from the center, the late Ngwazi
then Achakwera. We've had 2 again from the south. The late Professor Bingu and the current Nkurukuta Moyo. We have had none from the north. I think it's time Malawians have to look north. But you've just said it doesn't matter the color of the cat. That's where now this comes in. People have been saying Kumpoto Sungajoge Mtsogoledi. So I just want to emphasize here on a national TV. Does it matter? It doesn't matter where it comes from. Of course. I thought you're using of analogy. That analog I was using to say now we have to try north. Let's try north now. TSG Kumpoto, TSG Dada Kumpoto. TSG President wa Kumpoto. Ataezgapo kose vigawa vyose. But your analogy of saying it doesn't matter the color of the cat. Then we shouldn't be saying where the president comes from. Now the cat, as long as we find the right guy. The cat has to come from the north. Why? What makes you think that this cat is from the north? We see now how this cat will try to catch the mice. You know, we have so many problems here. Makoswe ajuruka kwambira umphawi. Majuruka makoswe mnomo. Anthu ambiri tiyende ngongole. Tikulephera kubweza ngongole makoswe angongole. Anthu ambiri, I tell you, makamakazi bambo. Tikamajoka pakhomo mama madzulo tikamabwerera. We are stressed. We are depressed. Why? Zinto zikuvuta economy sikuyenda. So I'm saying now it's time Malawians, you know, of goodwill. It's time now. Then tigwire kumphaka wa Kumpoto. Agwire makoso. Oh. Yes. And you are that Mpaka. Mpaka wa Kumpoto wake ndino yo? No, there's so many. So I think for now Of course I'm fit. Of course I'm fit. What makes you think? What makes you fit? Sorry, I beg your pardon. What makes you fit? What have you done in your life? What is your track record? Oh, okay, good. I love the track record thing. My president's role very good track records. Very good. Ena amajokera kaya kwa kutika. Ena amajokera kwa kutika. Inu muona kuti Malawi akufunika zimene mukufunsa zoti tufuna track record. Tikufunika mtsogolera. I mean ali ndi care and concern for the people. How do you see? Where do you get that care? What do you do? Nakulira kumudzi, ndochokera kumudzi. Mavuto akumudzi, onse ambiri amene kumudzi timadutsamo. Ena amene amalipira wanachokera kuti in your words ngatanda lipira amachokera kuti. Anachokera kwambiri mtown. Anachokera kwambiri mtown. Ngati ndani? Atisachule maina. Koma anachokera kwambiri mtown. So munthu wakumudzi akamalira kuti akusowa sugar. Munthu wakumudzi akamalira kuti akusowa mchere. Munthu wakumudzi akamalira kuti akusowa matches. Munthu wakumudzi akamalira kuti akusowa sopo wa Azam. Akamasowa soya pieces. I understand things better because I'm coming from that background. All right? Wamasi akamalira kuti akusowa school fees. I understand I'm coming from that background. Munthu wina wa business akamalira kuti akusowa mpamba wa business. I understand I'm coming from that background. Zinthu zikuvuta abwana. So tikufunika mtsogolera amene anthu akuwamvetsetsa, anthu akuwakonda. We need leaders who have the care and concern for the people. Not zimene mina timakhala zikuchitika panopa zikumaona kuti anthu zinthu zikuwavuta kale. Then you go makapazaso mavuto ena mpaka anthu matawa makomo chikwacho tikuwafusa ngongole zija zoti kana anatenga anthu akulephera kubweza mpaka na kuwapina kuwavuta. At the end of the day tupanga punish my citizens. So as I'm saying, I want to repeat. Azibweza. How else do you ask somebody kubweza ngongole ngati they are not willingly, because mundu sanga kufinya if you're willingly wanting to pay back. Anthu amamba kukufinya ukakhala kuti kuchita utambwali, because you can't just be eating ndalama ukakakongola munthu. Ole nenda kongola ndama yanu. True. Ndikhale munthu ndekha. Yes. Ofuna kupasani. Koma ngati pa umpandekha. Yeah. Tagwirizana masiku osindi kupereka. Ine ndikakudandaule niwe mukagwisa ntchito mphamvu kuti ndipase ndama yanu? Pali zinthu ziwiri. Zinthu anthu mmakhala pansi nkukambirana. Zinthu mmakhala pansi nkuvetsetsana. Who must make that approach? Chifukwa inu mufuna kukhala president. Yes. Ndiyeno anthu mwakongoza ndalama zaboma misonkho ya Malawi. Of course. Ndi anthu ajasa kubweza. Nda amene ayambe kukhala pansi ndi anthu aja ndani. Anthu amene atenga ngongole aja sakudziwa iwo kuti atenga ngongole zoti tikabweza nzathu sakatenga. So they must make the first move iwo. Chifukwa tisamabwere pano kumango unamizana kuti ikhala ngati kwa tikuonesa zinthu zabwino yet anthu amene tikukhala ngati kwamvera chisoni onda anthu amene akulakwitsa. Abwana Amalawi mwanena kuti dziko lili ndi ngongole 28 trillion. Amalawi tilipo about 22 million. Mupange divide 28 trillion. Aliyesa ndi ngongole. As I'm talking, even inu ya bwana, somebody you are owing. Koma chimene chimafunikira amene mpanga naye ndi ngongole yake uja. Mukamuza kuti ndilibe let's restructure. Na pamene popo ndema kuti munthu ine amene ndinakongolani. Yes. Ndikampeza amene anandikongoza uja. Koma ndikangokhala phe. Can I blame somebody amene akugwisa ntchito mphamvu kuti azatenge ndama zicha?
kwathu kuno timagwiritsira ntchito ndale osati mphamvu ndale. Alright, timagwiritsira ndale. Akachoka awa akuoneka kuti amapanga associate ndi awa. Let's victimize them. Chabwino. Bwana, let's not forget dziko li kuti tilimange economy kuti iyende bwino, it needs everybody, even munthu wamisala. It needs everybody, even munthu woti of course atani wamisala amakhala example mmauza wana kuti msamasute chamba mzapenga ngati amene uja. So inoti muyambana ndi marasta, muyambana ndi anthu amene amajahi. Chabwino tikupita ku break, tikucheza ndi bambo Vasco Maziopa, iwowa ndi president a National Alliance, komanso iwowa ndi president wa Mega Farmers Union. Tikachoka kumeneko tikambeza ku Mega Farm. Ngati mungochuna kumene kanema wanuyo mukuonera Times Exclusive mene ndikucheza ndi bambo Vasco Maziopa. Iwowa ndi mtsogoleri wa chipani cha National Alliance, komanso iwowa ndi mtsogoleri wa bungwe la Mega Farmers Union. Ndakulandiraniso Maziopa. Ndithokoze kwambiri bwana Msisi. Thank you so much. Bwana, inu pakatipa ndithu munali modzi mwa anthu amene munatchulidwa Defaulters kuti munatenga ngongole zokhuza Mega Farm. True. Ndezi nakuvutani kubweza adawerenga mayina anu nyumba ya malamulo ndi munalemba iniyo kalata kufuna kutengera nduna mpaka na kukhoti kuti akupepeseni chifukwa kunyazisani. Ndimafuna ndikufunseni, kodi Mega Farmers Union ndinu ma Mega Farmers ang'ono kapena akuluakulu? Inu munda wanu uli kuti ndi waukulu bwanji tisanafike ino za ucheya wanu? Ndathokoza kwambiri. Ndi ma Mega Farmers akuluakulu osati ang'ono. Yeah. Ninawo soko mu group mwanu ma Mega Farmers ang'ono? I don't think it is now. Chifukwa rambira amene ali menemo even mukaona ndrama zimene anapanga default kapena tisatengere ndama titengere piece of land mwali nayo pamene akulima. Because for you to qualify to be a Mega Farmer, yes, ndekuti wena ukhala ndi ma hectares oposa 1000. Now, but then it was 20 hectares then. When you failed to apply, it was 20. Ma Mega Farmers maybe. Yeah. So ino ndi ma Mega inu muli ndi malo akulu bwanji? Ine ndayo imene nali ndi 70 acres 70. Yeah. So imapanga be imabwera 70 hectares imabwera mu around 30 hectares because imapanga paja 2.5. So munthu amene ali ndi less than 100 hectares akuzokhaso Mega Farm. Of course. Ndawo imene amati 20 hectares Mega Farmers unit ndi amaika amati amanena kuti munthuyo ndi payekha kapena mabwera pamodzi kuphatikiza maplot anu aja kupanga ngati Mega Farmer. Atatulutsa advert yawo imene inatuluka cha 2024 ananena kuti alese payekha ukhale ndi at least a minimum of 20 hectares. Then mundi 70. Of course. Mundale kuti Kasungu kwatiye lukwa mazajani chimanga soya ndi ndedza. Chabwino. Ndito. Ndemudakhala pamodzi anthu amene wacha. Yes. Munabanga union. Nabanga union inabwera after maina athu atachulidwa ku parliament kuja. Kodi union yabwera nthawi imene sinabwere? No. Union inapanga image inatuluka pa nthawi ya crisis because maina aja atachulidwa lonse tinali odabwa kuti ife timayembekeza kuti tisaftamangire. Yeah, so union yapangira after. All right. So I want to understand now process. Inuyo mutapita kuti mukufuna mupange nawo access. Yes. Ngongole za Mega Farm. Zimayenda bwanji? Anatulutsa advert. Aliyense amati tipange apply. So timapanga apply. I remember that time anthu amene anapanga apply 2152 amene anapanga apply. Anatengapo mu chaka cha 2000 2024. Mu chaka cha 2024 munalipo anthu anga 2152. 2152 amene anapanga apply. Okay. Amene anapanga qualify 952.
Chabwino. Yeah. Inu munali gulu la anthu ochita qualify. Nali gulu la anthu ochita qualify. Inu munatengako zinga? Ine natenga ma inputs okwana 34 million. So ngongole yanu pamodzi inali 34 million. Inali 34 million. Komata ikako interest inakwana 39.5 million. Chabwino. Yeah. Okay. So titapanga apply Mega Farm support unit amakayendera minda ija. Wina aliyesa makamuyendera kuti apange verify. Ndizoona di. Anakapeza kuti zinthu zija ndizoona aliyesa mamuyendera. Alright. Atamuyendera anatipasa ma documents oti mwapanga qualify. Ma documents amenewa mukapanga redeem my inputs la mbewu, mankhwala ndi fertilizer. Now so samapereka ndalama. Samapereka ndalama cash. Alibe amene anene kuti alibe amene anandirapo cash. Amalandira anthu kuzira mu zipangizo za zipangizo za ulimi. Yeah. Komanso anthu ena akhala kusokoneza pakatipa kumati tinatenga ndalama kunifi. Yeah, ifaike tabwera pano pa ine mwendo unapo ndakamapo zanifa. Simunakambeza nifa. Yeah, so amene amakamba zanifa asiyeni. Okay. Ine amene ndikamba nane ndikuwalondolera anthu yes. Kuti malon okhuzana ndi mega farming. Yeah. Yeah. So tinakatenga ku ujeni ku bungwe limene mati chani Mike. Yeah, sure. So tinakatenga my inputs. Now challenge imene inalipo ndiyoti my inputs okuti titenge timatenga mochedwa. Komanso anatipanga promise kuti mene minda mwapangira qualify tikupasani insurance in case sikubwera mvula. Tikupasani mechanization ma tractors oti mkalimire kumunda. Tikupasani ndrama ya farm manager oti muzimulipira mpange haya farm manager wakubunda. Tikupasani ma operation cost ndrama so timugwirisire ntchito. Koma none of these things were given to all of us. Ena nandira Palibe. Ndemu kuti nani were giving. Okay, so palibe amene analandira. Okay. Now chaka chomwe chija tinapezeka kuti mukulandira kwathu ma inputs ambiri mwa ife timalandira mochedwa February pamene tinkalandira mina ma fertilizer even mbewu kumene mvula ija ikuvutaso. Ndemu chimene munalandira ndi chani osakana kuti sitinakathe kukana chifukwa tinali mu contract mujatita lowa kale ife we had hope because anatuzo dati pasa machines ali irrigation kuminda kwathuko kutati pasa. Mwe mutaona kuti nthawi imene magwirizana kuti akupasani zinthu yoyachedwa. Yachedwa. How could you continue kumakhulupirira? We were tinakhulupirira because timawatu panga deal ndi boma. Komanso timawatu panga deal ndi anthu amene ali ndi support yokwanira bwino. Okay. Chifukwa amatiuza matira anatose timapita kukatiuza budget ya chimenechi so much billions and Okay. 38 billion that was. Yeah. So if timaona ngata kutiuza kuti pali budget iyo khazikika zonsezi zilipo maybe they will take care of mavuto amene angakhalepo. But they didn't. And ena amene anapezeka kuti adzala amabweranso kuzatiyendera maminda muja. Maona? Yes, of course ndadzala. Amabwera kuzayendera maminda muja mavuto nkumaona kumapanga rekodi nkumapita. Pena zikakhalapo zisanabwere timalembera kuwatumizira kuwajambulira. Ndi amanena kuti ano msadandaule. I remember there was even a meeting imene inakachitika Kurumpi ndi honorable Akawale anduna anakumana ndi alimi akurumpi. Anakauza kuti mavuto amene mukumana nawo tikuwadziwa. Musadandaule, musachite mantha, ife ngati boma tikupangani support. So anthu malimba mtima ndi zimene zimachokera kuboma at that time. Now, yeah, mukatenga mwachisanzo yes. mwati munatenga katundu wa 34 million. Panali chandi cha? Panali mbewu ya chani? Yachimanga. Yeah, then panali mankhwala. Mankhwala so achimanga? Achimangaso. Then panali fertilizer. Ekani ndi urea. Zimene zimapangisa 38 million. Zimene zimapangisa 34 million. Munagwirizana kuti muzabweza bwa? Tinagwirizana kuti tikakolola bwino chilichonse akatipanga support imene wanalonjezera. Ife titenga mbewu tikayisiya ku NFRA kapena tikayisiya ku Admark. Mbewu kapena zokolola? Zokolola. Yeah, zokolola sorry. Zokolola tikayisiya ku NFRA ndi ku Admark. Iwo kumene kuja akagula pa 1350 kwacha per kg. Ndrama yotsalayo akatibwezera. Akachosako ngongole yawo ija. Ndiye zinachitika ndi chani apa mutazala? Zinachitika titadzala ena tinakumana ndi ng'amba panalibe chimene chinachitika ngati ineyo. Ino munabwerako chani? Nabwerako zero. Olo chisongoto. Chisonongo zinalipo koma nanga ukatenge sonongo kumapitazo ku NFRA kumapitazo ku Admark kuchitira kuti zero wake ndo wa zero wake ndanda kapena zero kuti china munangodya nokha. Ya china chinangopezeka kuti chinali chapang'ono kwambiri. Now anzathu amene anayeserako kuti apezako amapititsa ena pang'ono zinayenderako koma ndale itasintha
Adimak ndi kwene FRA anapezeka kuti acheka nkumauza kuti mbewu zanuzo amene zokolola zanuzo mbwerere nazo kaye tizakuuzani kuti zabwere nthawi yake iti. Ndi panatenga period yoti mpaka na zina zimafumbwa, panatenga period yoti mpaka na alimi anayamba kuluza hope kuti I invested something, I wanted something out of it. Ena amachitengaso zokolola zija kumapititsa even kumavenda kuti mwina to just cover up for macost ena amene anali nawo. Now tili mkati momuja moti mwina boma limene lasinthira atitanitsa alimi tikumane, ndi pamene tinazangodabwa kuti kwamba kutumizidwa ma demand letters, ma debt collectors, kenako maina achanamba ukatchulidwa ku parliament kuja, kenako maina anapita mu social media. We are shocked kuti we never had that time yoti mina kayande anduna kayanda ku maiki kayanda ku mega farm support unit kukambirana. How do we go about that problem? Abwana palibe mulimi amene anakana kuti sabweza ngongole imeneja, and ena mayembekezera kuti mwina akatiitanitsa tikanene kuti what if you wait for us, mwina season inayi whatever we might get tipangi ku cover. Ndizo tunaona kuti ndife okay, so panalibe boma la sintha panalibe engagement ina ili yonse imene inawanga engagement anthu kuti anthu awa anatenga ndalama kuti apange ulimi kodi ali pati nkukufusani panalibe munazangozindikira maina atuluka ku parliament and aliyense tikamaenda kungotitchula kwakuba mbava. Ndiye chimene chinakupyesani mtima ndi chani chifukwa mudalemba ndithu kuti mufuna kusumira nduna zimene anthu amazana kuti simungasumire chifukwa iwaja anali privilege nthawi imene anali parliament ikukumana, so amayankhula zimene zija under that privilege. Of course chimene chinapyesa mitima alimi ambiri even mpaka na panopa alimi osikuti mitima yawo inazizira ndiyo kupyabe ndichoti nchifukwa chani amaiki zinthu zoti poyamba timakambirana amatitanitsa kaya mega farm support unit sanatitanitse bwanji tikambirane kaye mwina zinthu zisanafike pamene zinafika pacha. 2 iwo amaiki pali zinthu zimene anatilonjeza ife kuti atipatsa ngati mulimi sanatipatse. Nchifukwa chani ifeyo mwina sitinathamange nthawi imeneyo kupita ku khoti kaya kumaya rutsa amaiki aja. We kept the discipline because we knew to say zinthu zimathandi kukambirana. So alimi chimene chinakhumudwitsa kwambiri, chimene chikuwakhumudwitsa kwambiri mpaka na panopa engagement panalibe. Engagement jekana khalapo sikuti zinthu zikanafika kuti mpaka na masamba mchezo mpaka na panopa maskamaza kumatenga manamba athu kumatiimbira kuti account ndi imeneyo tatumiza ku 200,000 ngongole yako ija ioneka kuti tiisuntha tiisintha. Inu ndalama ya boma munthu angamati titumizire mu account mwake yawo ya personal, ngongole ya boma munthu azimutumizire kwa Airtel Money, zimachitika zimenezo. So alimi ambiri panopa is like we have been exposed to danger, we have been exposed to mascammers. I can even add kuti ambiri panopa mabanki kulikonse kumene aberekesa ngongole akuti bweze because our names have been submitted to credit bureau yoti awawa they are not fit. Awawa ni mukanakonda zikanakhala bwanji tikanakonda pakanakhala kukambirana pakati pa alimi andi boma tikanakonda pakana kufika ku boma kukapempha kuti ifetu sitikukanayi tidatengadi ngongole zimene zolinga zathu zidali zabwino koma teni tipange engage tipeze. Have you made that effort kapena you are waiting for government to approach? Abwana munthu akamatenga mwala makumenya kunkhongoko afuna kuti akuphe. Ifeyo chimene tinaona pamene paja tinaona kuti aboma sakufuna engagement ndi ifeyo amene akutitchula kuti ma defaulters because panopa tili ndi mantha timaopa. Alright, chimene tikuopa every day we are getting my phone calls kuchokera kuma debt collectors, we are getting my phone calls kuchokera kuma mic ma demand letters. Aboma they are not forthcoming kunena kuti kodi gulu lija 800 aita nene koma iniyo ngati union yokuti yabadwa chifukwa cha vuto limene. Yes, and anthu akukhulupirirani. Yes, ndiye chikufuna ndi chani kuti union mutengane ndikupita kandi ku mic iko ndikupita kuti mukauza takulako kodi ife to siti kuthawa ife siti kukana ngongolezi. Koma mukungopanga complain kuti mukulandira makalata mukulandira even mafoni kwa anthu ena kuti mwina akuti moyike ndalama kujeni kwawo kumipamba kwawo chanjani which you know at that level kuti boma singatulenda machoncho. Why don't you approach government or chabwino let me give you that opportunity, talk to government. Chimene tingapemphe ku boma ndichoti alimi the backbone of the economy. Tisaphe ulimi ku Malawi chifukwa choti mwina chandale ya mbuyo. There is room. Atati alimi onse tabwerani tilankhulane tikambirane solution ikhalapo.
vuto limene lilipo ndioti ife we are already in the public domain kuti ndife anthu akuba. Our names must be cleared. We are not thieves. Tikanakhala mbava sikanabwera pano pa national television. Tikanakhala mbava sikuti bwezi tikanasaina agreement ma contracts amene analipo. For your own information, chilichonse chimene tinalanga pamene paja panalibe poto agreement yonena kuti ife tikuyenera kumabweza ndalama direct kuboma. Menda nenera timenera kubweza zokolola. So abomawo akuyenera kupanga realize kuti ife tikuyenera kutenga zokolola tikasiye zokolola. Osati izi zimene zikuchitika zoti pazibwera ma demand letters, ma debt collectors. Pano ma demand letters ali chani? Ati mbweze ndalama? Akuti bweze ndalama, akumapereka ma account number ndalama mutumize uko ndalama, mupite mkasiye ndalama. The agreement was not money, abwana. So boma, they have to rethink their strategy. Koma alimiso ambiri panopa because of what we went through, the trauma, the depression, the stress. My business atithera. Trust ya anthu akamationa aliyesa akamati mbava akuba. Anthu ononga, anthu osokoneza. Munaja misonkho yathu, you know. Ndi zinthu zoti ambiri zapangitsa kuti mwina abisale. Ambiri akulephera kuyenda. Ambiri akulephera kupanga ma business. Anthu ambiri ndalama imene akupanga demand yakuti ibwezedwe. Anthu ndalama alibe abwana. Membership yanu. Yes. Ya anthu amene muli nawo mu gulu limene lili ma mega farmers mukwadziwa onse kapena musimunga abangi. Anthu akamakuonani, ambiri akamakuonani ngati ndinu anthu andali. You are more of politicians than farmers. Komanso mwina ma politicians amene munali mwina ndi mwayo kuti munali ndi maobale ndi boma lapita lija. Nkulakwa kuyangana choncho? Sikulakwa. Mega farm ija itapanga advertise. Analipo ena kuti pano pali kuboma limene kulamula. Timakumana tikuwadziwa tindi maina. Sitingatchule for the sake of respect. Koma tikudziwa zoti auja anatenga. Even list imene inatuluka ija. Pena pakibezi madabwitsa kuti awa wanabweza liti. Awa zinatheka liti. So pali anzanu ena. Yes. Ma mega farmers ang'ono kandi medium kandi akulu amene Can make strategy amene munatenga nawo zipangizo kuchokera ku bungwe la Mike. Of course. Kwa panopa ali mboma la DPP. Of course. Pa list paja musimu naonepo. Nde madabwa kuti awa adabweza liti. Ndechikufuna ndi chani kuti zimene kunenazo kuti okay, so you've asked for that engagement, but I was asking you a question kuti iniyo mukamaona. You think these are true farmers? These were people that looked at this as an opportunity to try and do farming. Funsori menero nditiponye ku Mike. Iwo pamene ankapanga approve. Amatuona kuti ma true farmers kapena ma fake farmers. Why were they approving if we are ma fake farmers? Tiponye ku Mike. Mike amene akumatilembera ma doc makani makarata. Ndamene ankatipanga approve kuti we are fit. But you want to be so president. You want to be president one day. Of course. So you must be honest with me here. I must be honest. Yes, because one day yes, it's gonna be your government handling such issues. Yes. And we'll handle these issues in a very different way. We will not handle these issues the way they've been handled. We will respect the farmer. Are these people, including yourself? Yes. True farmers, kapena you can separate kuti ena wadi ndalimi, koma ena it might be difficult for you even as their president to prove kuti they are true farmers. Be honest with me, please. Great. To go by mena napangira ma approvals Mike. Everybody who qualified was a true farmer. Is a true farmer. Everybody qualified by their approval. Everybody is a true farmer. They approved. They disqualified. Now that you are the leader. It was 2001. Now that you are a leader. Yes. Because when you're leading, you must know the people you're leading. Of you course. Can't lead a group of people you don't know. Have you done your own assessment, not Mike's assessment? Your own assessment to say, kodi ine muna ndima zakadi ndi anthu ena ake mgulumu kuma yankhulira eti zolinga zawo zinali zina. Have you done that? Of course I've done. And you're satisfied with all the people? Currently we have the documents for everybody. And chokusangalatsa kwambiri choti ambiri amene tili nawo ndi anthu akulu kwambiri. Ena nayamba maulimi ma 2000. Ena nayamba maulimi before iza mega farms sanafiki. Kutenga ngongole ya mega farm jakanali koyamba moyo wawo. Zitachitika za maina zija ambiri they are very shocked. Nakadziwa sinakatenga. So we've done the assessment. All samene now, if amene now analima. All samene now ena namba kwa even kubweza kumene. Ena they were even cleared abwana pano ndipa pano. We have my documents. Anapanga clear ngongole ija anamaliza nakapanga submit kuliso machange out atenge ku Mike kuja ena. Koma natuluka pa list paja ngati ma defaulters. We have those names. And it's painful. What are the lessons? One, we've learned kuti ngati dziko umphawi tili nawo
chifukwa ngati dziko likupanga treat ma citizens ake mene tikupangiramo, it's just a clear sign yonena kuti we are still poor. Maiko ena ngati Zambia zinachitikaso nawonso ngati mene zatichitikirazi, koma they had time to say alimi tabwerani tikupasani 5 years ngongole imeneyi muziyibweza pang'ono, and they had to give them some more resources kuti apangeso. So Malawi, we are still poor. 2, politics ndi imene imakhala ngati imapanga lead more than mwina nkhani ya chitukuko, ndali imatsogola kwambiri kwathu kuno. Timakhulupirira kuti the best way kuthana ndi awa amene mwina nkapanga society ndi awa is to do this. Apana, at the end of the day, all of us, we are Malawians, we pay taxes in this country. At the end of the day, all of us, we are here to see Malawi being developed ngati mene alili Tanzania, ngati mene alili Botswana, ngati mene alili achina South Africa. That's what we want. Zimakhala zomvetsa chisoni tikamakapanga import chimanga ku Zambia, kugula ku Zambia chimanga pompapa zomvetsa chisoni. We have good soils here, we have good water here. Nthawi yathu ikupita ndi zipani poti ndikupasani mpata kwina kuti muchitekiriyeso zina. Yeah. Tizipanga bwanji manage transition pamene tikuchoka boma lina kupita boma lina mbali ziwiri. Kuti mulala anthu ena piwale amangogwira ntchito samapanga nawo zandale mwina ngosalakwa. Ndiye nadi amene amakhala kuti alali ndi zolinga zolipa. Aba ndalama adya ndalama za ujeni. Tizizipanga manage bwanji zimezi kuti tisangotaya madzi mwina ndi mwana yemwe. I like the late Chilima. Achilima atabwera, I remember in one of the press briefings amachenjeza kaye atola nkhani ya ku MBC musaganize kuti chikhala chimenecho mpaka na mwakuti Achilima. So pena zimakhala bwino kuti tenti ziyamba kaye mwina ndi maoning than kungoyamba kungobwera kupha pa apapa chimene tapanga dziko ilira bwana tisaname. Malawi is divided today. There are a lot of tribal fragmentations in Malawi. Awa mitundu ina ndi sakuona na bwino. Awa ndi awa kuona kuti awakulimbana ndife. Awa kulimbana ndife. Sinthu sizingaende. Boma likamasintha amene awinaje tendipangeza ku Botswana. I liked what Advocate Aduma Gideon Boko did to President Masisi. I like how they are working together as a country. There are no divisions. We need to copy and best that. Yes. You know, mukuti mufuna president achokere kumpoto. How do you look when you hear yourself talk like that? Mazimva bwanji. I'm not being a tribalist, but I'm just giving an example. Napereka kuti kodi mukanena inuyo ndi kuti muzichipezera adjective yosiyana. Kusankhana mitundu. You are a Tumbuka. I'm Ngoni. You are a Ngoni. Yeah, you come from the north. I come from the north. I also come from the north. Yes. So tikamala nkhula chocho. Yes. Mukuganiza kuti anthu amene sachokera chigawo chimene chichi azizimva bwanji zimezi kuti anthu awiri ochokera chigawo cha kumpoto ali mu program ndi akuuzana kuti yase president amene abwera pano pachokere kumpoto chifukwa isakwinako. Ino mukuzimva bwino simukuzimva kuti ndi za mitundu zimenezozo mamoti mati zingonena kuti tenti sankhe munthu amene ali ndi zomuyeneleza posatengera kuti akuchokera kuti. Of course, I agree with you. Ndi manena ndikupereka example nthawi imeneja kuti mtundu wa Mphaga kulibe ntchito. Amaito example yano just munainene. As long as Mphaga yakugwira makoswe. So ndimapereka kuti ngati masankho akubwerawa kutsogolo. Ino imene just munainene. I think imene just munaimve bwino president. Chifukwa imene jai imene imamvekera. Ndiyonera kuti. Ya president day. Yeah, imamveka kuti. Musamakhale busy ni mtundu wa Mphagayo. Ntchito imene mukufuna pamene chitike wa ipopo ndoti khoso agwidwe. So siningamadikire pano kuti amazichopa mabwesa mpaka wa white. Timafuna ndi wa black itu. Ndi wa black achokera kumpoto. Takatengeni mpaka wa kumpoto azaku iyayi. Tili ni mpaka akhoza kugwira khoswe. Yeah. Basi tu. So ine ndikuona ngati simunaimve bwino president. Titere kukhala president wa dziko amalola ndi Mulungu kumwamba namene God's will overrules. So tenti dikire Mulungu zimene atapange 2030 tenti dikire. Mwina tingotero. Because tikhoza kumapanga pano paanda amazopa. Ndauje mwina siyeso amazopa. Mwina ndawanda msisi. Sitingadziwe. Mulungu anatibisira mawa. So let's just keep our fingers crossed to say 2030 Mulungu apanga zotani. Munabwera mu Times Exclusive. Yes. Ngati president wa National Alliance komanso ngati msogoleri wa Mega Farmer Union. Mukamachoka pano. Ni mawu anje anthu amene agwira atayiwala zonse zimene munatacheza program. Agwire mawu anji president Maziopa. Choyambirira mwina ndiyangane kamera kwauza Malawi kuti tiye tipange support
boma limene lilipoli. Tikamaononga katundu, tikamaononga dziko, timakhala kuti tikuononga miyoyo ya ife akuluakulu komanso ya wana. Kuli masankho ena amene akubwera, makampeni anatha, tizapange makampeni nthawi imeneyo ikadzafika. Chachiwiri, tisataye chiyembekezo. Zinthu zikuvuta, moyo kuvuta, ndalama sikupezeka. Achinyamata akugwira ntchito usana ndi usiku, azibambo, azimayi, anthochi, antedza akulimbikira, koma zinthu sizikuyenda. Tisataye chiyembekezo. Mulungu Malawi amamukonda kwambiri, kusintha kubwera. And mene ananenera President of America, Abraham Lincoln, said, never ask what the country I can do for you, but ask yourself what you can do for the nation. I believe it's time now, tonse masutiwa tiachotsekaye, tilimbikirebe zimene tikuchita kuti tisafike paja kuti zinthu zativutiratu, because mene mwanenera ngongole ya 28 trillion, tsiku lina Malawi achita default. So paja mkudziwa kuti president wama defaulters ndi maziopa, ndiye kuti I think ndizakhala president kwa dziko la alimene napanga default. So tilimbe mtima, tisaziphe, komanso tisazimangirire. Anife amene muli ndi ngongole kaya mega farms ndi Amalawi onse amene zinthu zikuvuta. Tiyeni tipemphe Mulungu kuti dziko lathuli atsogolere akhale ndi chikondi, komanso aganizire munthu wakumudzi ndi munthu wa mtawuni, aganizire mwana wa skulu, aganizirenso driver amene amakhumira license kawiri koma alibe ndalama. Mwayimira pamenepo Nditero mwina ndikolanga ndi mwayima pabwino. ndathokoza. Awa ndi a National Alliance Party President komanso Mega Farmers Union President Bambo Vasco Maziopa, amene anali mlendo wathu mprogram yathu ya lero ya Times Exclusive kukambapo za ndale komanso za mega farms. Ndiye timafuna tidziwe kuti kodi 70 hectares ni mega farmer wang'ono kapena ni mega farmer mega koma ndathokozanso kuti munatilemekeza ndi kubwera kwanu. Zikomo kwambiri. Pamene panso ndi pa msiriziro pa program yathu ya lero ya Times Exclusive imene imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints malo mwa Nelson Chitwa amene amajambula programu iyi, komanso amene Howard Zingomvera amene amazayigwiragwira kumapetoyo. Dzina langa Wonder Msisya, mwakoma nonse and bye for now.